Cześć, witam Was serdecznie na warsztacie u Białego. Dzisiaj pokażę Wam, jak wymienić pompiczkę wody, czyli pompę wody i ewentualnie termostat, pasek w Toyocie Avensis T27. Chyba to jest 2-litrowy silnik, już nawet zapomniałem o części, kupowałem jakiś czas temu. Myślę, że w kilku różnych tamtych Toyotkach będą podobne te silniki, podobne wymiany tych pomp. Można to zrobić w takich normalnych jakichś warunkach, niekoniecznie warsztatowych. Wymiana jest w miarę prosta, aczkolwiek może kilka wskazówek się przyda, więc wrzucam na drugą kamerkę i pokażę Wam, o co biega. No więc tak, tu mamy już pompę, w zasadzie termostat wyjęty, ale od czego zaczynamy? Oczywiście względy bezpieczeństwa, ja zawsze jak auto zostaje w garażu na noc, klema jest zawsze zdjęta. Bezpieczeństwo najważniejsze, pożary są wśród nas, ja miałem już pożary w warsztacie i to naprawdę potężne, kiedyś może o tym opowiem. Druga sprawa, tam mamy pod akumulatorem mniej więcej, można to od góry rękę włożyć, nie wiem czy to kurczę będzie widać, o taki żółty koreczek widać. Czyli przez ten otwór tu możemy rękę sobie włożyć. Podkładamy sobie pod spód kuwetę mniej więcej w tamto miejsce pod zderzak, taką niską kuwetę i spuszczamy sobie płyn. Odkręcamy oczywiście korek od płynu chłodniczego, żeby nam się odpowietrzył, żeby ten płyn nam leciał. To takie pierwsze czynności, płyn sobie leci, a my dalej sobie tu świdrujemy. I tak, jak zdjąć pasek i odblokować napinacz? Ja użyłem takiego klucza fajkowego, klucz numer 14. Zakładamy tutaj jest takie miejsce w napinaczu na 14, żeby go odblokować. Kręcąc kluczem w prawo go odblokowujemy i ja tu sobie zrobiłem na takim patencie do łapy silnika. Po prostu napięłem ten klucz i zablokowałem sobie taką grubą tyrtytą, żeby tą pompę wody zdemontować, bo napinacz by nam w tamtym miejscu zasłaniał śruby do tej pompy wody. Śrub do pompy wody jest 6. W pozycji montowana jest mniej więcej w takiej pozycji, tak poziomo do samochodu. Dwie są z lewej strony, dwie na dole i generalnie jest ich w sumie 6, ale są różnej długości, więc nie pomylcie. Warto te śruby sobie naoliwić. Później ja dam trochę oliwki, żeby kiedyś tam w przyszłości nie było problemów z demontażem. No i zobaczcie w ogóle jaki tu był objaw, bo ta pompa jest cicha. Nic tu się nie działo, ale no lała płynem, nie? Auto jest z 2016 roku i ma jakieś tam około niecałych 70 000 kilometrów. I nie wiem czy ja mam takie wrażenie, czy to jest po prostu, nie wiem, taki zbieg okoliczności, przypadek, że wszystkie samochody, które naprawiałem przez moje pewnie około 20 lat doświadczenia, jeżdżące na tym właśnie różowym płynie, nie wiem, według mnie jest najwięcej usterek układu chłodniczego. Oczywiście to może być przypadek właśnie z tym różowym płynem, nie z jakimś niebieskim, zielonym, ale właśnie najczęściej jakieś chłodnice, tak jak w grupie Volkswagena, bo tam jeżdżą właśnie na tym różowym płynie właśnie. To najwięcej właśnie usterek układu chłodzenia, nie wiem czemu, na tym kolorze płynu właśnie, na tym różowym spotykam. Aczkolwiek nie wiem, czy to ma znaczenie, czy to taki przypadek, bo być może one się różnią tylko jakimiś barwnikami, ale nie wiem czemu, przez tyle lat tak mi się to w głowę wbiło, że najwięcej właśnie takich różnych wycieków na jakichś króćcach, chłodnicach, pompach wody to właśnie z tym różowym płynem. Także nie wiem czy one różnią się składem. Jeżeli wiecie o tym, to prosiłbym o pisanie w komentarzach. Według mnie ciężko powiedzieć, aczkolwiek tak jak mówię, najwięcej awarii układu chłodzenia typu właśnie chłodnice, pompy wody i tak dalej miały miejsce w moim doświadczeniu zawodowym z różowym płynem. Nie wiem, czy po prostu jest więcej autach jest lany ten płyn w większej ilości aut. Aczkolwiek no mi się najwięcej awarii trafia z tym różowym kolorem. Różne te płyny leję. Tutaj akurat skoro był różowy, wleję różowy. No ale to tyle, to może być przypadek, to tak na marginesie.
No i tak, 6 śrub. Oczywiście mamy taką uszczelkę, którą wymieniamy na nową. Z pompą wody proponuję wymieniać oczywiście na jakieś markowe pompy. Tu jest SKF, oryginalna była Aizina chyba? Aizin, Toyota Aizin. Tak. No i oczyszczamy to wszystko oczywiście. I ja przy okazji, to jest też moje takie doświadczenie zawodowe, postanowiłem wymienić już tak profilaktycznie termostat, dlatego że wiadomo, że tu jest jeszcze auto z instalacją gazową. Wiadome jest to, że przy autach, szczególnie właśnie z instalacją gazową, gdzie już jest więcej ingerencji w ten układ chłodzenia, potrafi ten termostat się przyciąć albo uszkodzić i wiadomo, że po prostu niesie to za sobą uszkodzenie układu chłodzenia, niesie duże konsekwencje dla silnika, można sobie zniszczyć silnik, więc lepiej zainwestować sobie w ten termostat, nie wiem, tam kilkadziesiąt złotych, on nie jest drogi. Nie jest tu ta wymiana jakaś skomplikowana, więc robię to za jednym razem. Jedna robota, więc mniej kosztowna. Jeden płyn. Uważam, że warto, jeżeli jest dostęp do termostatu dobry i termostat nie jest drogi, uważam, że warto wymienić to w komplecie. Reszta podzespołów jest ok, bo akurat tutaj pasek jest dobry, oryginalny. Rolki w ogóle nawet nie świsną. Tu jest rolki są jak, znaczy rolka jedna w zasadzie napinacza. Ona nie wydaje żadnego dźwięku, sprzęgiełko alternatora jest sprawne. Pompa klimatyzacji, koło pasowe, wszystko zawsze sobie sprawdzamy, nie? Tutaj przy tym przebiegu 70 000 to jest jak nowe. Tylko ta właśnie pompa ciekła, od jakiegoś czasu był dolewany płyn. No i profilaktycznie termostat, dlatego że auto jest zadbane, żeby ono sobie jeździło jak najdłużej w sprawności. Pokażę jeszcze, jak odkręcić ten termostat. Odpinamy sobie ten tutaj przewód, wypinamy, żeby nam nie przeszkadzał i tam mamy dwie nakrętki na... Zobaczcie, czy to będzie widać. Czy tu dam radę się dostać z telefonem. Dwie takie szpilki mamy i nakrętki tam są na 10 kluczyk. Oczywiście wszystko oczyszczamy. Termostat dajemy też dobrej jakości, bo nie ma sensu wymieniać oryginału na jakiś badziew. I co mogę powiedzieć, jak te szpilki tam są pod ukosem, mniej więcej jak auto jest w poziomie jest silnik, to szpilka jest po lewej i prawej stronie i termostat był zamontowany w ten sposób. Czyli tak jest poziom, szpilki są po przeciwległych stronach tych wypustek, nie? Czyli termostat, ja pokażę Wam, jak to leży. O, położę sobie. Czyli jak szpilka szła tutaj do tego i druga szpilka na górze szła do tego właśnie tej krawędzi termostatu, tej obudowy tutaj. Czyli on nie szedł w poziomie, tylko mniej więcej w ten sposób do szpilek. A odpowietrznik, taki, który tu jest na termostacie, idzie na górę. To są takie szczegóły nieraz istotne w samochodach, bo nieraz istotne jest położenie montażu termostatu, więc zwracamy na to uwagę. Tak samo warto sobie przed wyjęciem zawsze paska w różnych autach zrobić sobie jakieś zdjęcie albo rysunek, bo nieraz naprawdę zdarzały się proste paski i wydawało mi się, nie będę robił zdjęcia, łatwo będzie założyć, a później kombinowałem pół godziny z założeniem paska, bo ni go w pipę, ni go w oko nie pasował. Także warto sobie zrobić zdjęcie, tak samo warto sobie zdjęcie zrobić, jak termostat był montowany, bo nieraz jest tak, że samochód, nie dostaniemy jakiejś części, samochód stoi dzień, 2, 3, dużo jakichś spraw na głowie i potrafimy coś tam zapomnieć. Pamięć jest ulotna, więc warto sobie te zdjęcie zrobić. Później 5 minut i pasek założony, czy tam termostat. Nie zastanawiamy się, nie głowimy. Także warto sobie zrobić zdjęcia. No i co do odpowietrzania, powiedziałem, że zaleję ten sam płyn. Tutaj w aucie nie znalazłem żadnych odpowietrzników, ale jest instalacja gazowa. Tam jest parownik, jest tak strasznie ciasno tam włożony pod spód za silnik. Więc czasami w samochodach z instalacją gazową, w odpowietrzaniu, jak zalejemy płynem, ja zawsze wyłączam ogrzewanie, wyłączam, nie wiem jak się mówi, wyłączam ogrzewanie na zero, na zimne, biorę na zimne, wyłączam dmuchawę i samochód odpalam sobie na wolnych obrotach, wcześniej zalewając płyn. I czasami jest tak, że
Oczywiście później, jak już samochód się nagrzeje, wentylatory się włączą, termostat puści, podłączam komputer, patrzę jak się zachowuje temperatura. Później oczywiście już jak kilka razy się wentylator włączy, to ogrzewanie włączam, żeby też sprawdzić, czy te nadmuchy, nawiewy, ogrzewanie chodzi prawidłowo, i sprawdzam właśnie parownik, dlatego że nieraz tak jest, że jak jest dokładana instalacja gazowa w samochodach, częstokroć się potrafi nie odpowietrzyć ten parownik, czyli czasem trzeba odkręcić, tam poluzować cybant, jeden bądź drugi, bądź oba na parowniku i po prostu delikatnie spróbować poruszać, żeby tam płyn przeleciał, żeby tam się odpowietrzyło. I to bywa bardzo często, jak nie prawie zawsze, że trzeba poluzować te cybanty. Mam nadzieję, że tu pójdzie bez problemu, bo tam do tych cybantów to powiem Wam, że nie ma dostępu. Trzeba będzie walczyć, żeby to odpowietrzyć, chyba że z drugiej strony rury znajdę, ale myślę, że to też będzie ciężki dostęp. Także wymiana tej pompy nie jest jakaś tam trudna. Warto, tak jak mówię, sprawdzić sobie stan paska, innych podzespołów. No i co? Chyba to wszystko. Jeżeli będziecie mieli jakieś pytania, oczywiście tutaj śruby, nie wiem czy mówiłem, na 12 kluczyk. Zawsze warto naoliwić, dokręcamy szczuciem, bo to wszystko aluminium. Nie pomylić śrub, raczej chyba się nie da, bo te dłuższe wchodzą na początku kawałek bez gwintu, a te krótsze od razu łapią gwintem, więc myślę, że sobie z tym poradzicie. Także całkiem przyjemna praca, ale też ze względu, że auto nie jest takie stare, to wszystko jeszcze należy tam wyczyścić, przy tej pompie dokładnie wydmuchać. Warto mieć właśnie kompresor, to jest jedyna rzecz przy takich naprawach, która jest bardzo przydatna, żeby to jakoś tam na czysto złożyć, wydmuchać, wyczyścić jakąś tam szczoteczką, czy zależy jaki jest zabrudzony. Tu jest bardzo czyste, nie? Ale warto to zawsze wyczyścić, żeby tam do układu nie dostały się jakieś paprochy i brud. Także to chyba tyle. Mam nadzieję, że temat wyczerpałem. Mam nadzieję, że komuś to w czymś pomoże. A przy wymianie napinacza na pewno, bo on jest na takiej sprężynie tutaj. Zobaczcie, ta sprężyna jest mocno naprężona. Jeszcze właśnie dodam, akurat tu nie wymieniam, nie wyjmuję tej rolki, ten napinacz jest ok, ale gdybyście wyjmowali, na pewno trzeba uważać, żeby to nie wystrzeliło, jakoś tam zablokować. No i później jakoś, nie wiem, wydaje mi się, tu jest takie oczko. Akurat tego nie robiłem jeszcze, że tu jakoś się po prostu przy montażu blokuje ten napinacz, żeby go po prostu z tą sprężyną włożyć. Także to akurat może być problematyczne, jeżeli będziecie wymieniać ten napinacz czy tą rolkę. To może trochę dać w kość. A tak poza tym to jest dość łatwo. Tu warto mieć kompresor, mówię, bo przy takich, gdzie trzeba wydmuchać ten płyn, wyczyścić to wszystko, to warto jest mieć. Albo sprężone jakieś powietrze, jak już tam gdzieś robicie naprawdę w warunkach pozagarażowych, to też się przydaje. Nawet gdzieś tu mam jakieś takie, jest coś takiego. Także można sobie coś zawsze wykombinować. Także tyle na tyle w tym filmie. Dziękuję za wszystkie subskrypcje, bo już trochę jakieś w końcu one poszły do przodu. Także i zachęcam do subskrypcji, lajkowania, do innych moich filmów. Pozdrawiam, cześć.